Tere, minu nimi on Siret Lahemaa ja täna räägime sellisest populaarsest videode jagamise keskkonnast nagu YouTube. YouTube sai alguse veebruaris 2005 ja sama aasta aprillis laeti sinna keskkonda üles esimene video. 5 aastat tagasi ehk novembris 2006 läks YouTube üle Google'ile ja sellest ajast saati on see jõudsalt kasvanud. Praegu öeldakse, et iga päev vaadatakse sellelt keskkonnast 3 miljardit videot ja iga minut laetakse üles 48 tunni jagu videomaterjale. Kuna 70% vaatajatest on väljaspool USA-d, siis on keskkond loodud ka 43 keeles. Kui te soovite omale YouTube'i kasutajakontot, siis kõige lihtsam võimalus on selleks kasutada juba olemasolevat Google'i kontot. Kui teil seda veel ei ole, siis Create Account palutakse teil just nimelt seda teha. Ehk te peaksite siia sisestama e-maili aadressi, parooli kinnituse, asukoha riigi, oma sünniaja ja kinnitama siis seda koodi siia doksides, et te olete inimene. Kui te olete aksepteerinud ka Google teenuste tingimused, siis oletegi Google konto omanik ja lisaks YouTube'i kasutamisele võite kasutada ka teisi Google teenuseid. Kui aga teil siis konto on olemas, siis pole muud kui ainult sign in ja logitegi oma keskkonda sisse. Kõige rohkem tõenäoliselt kasutatakse YouTube'i lihtsalt videode vaatamiseks, aga kui teil on olemas juba oma konto, siis on üks peamisi võimalusi oma enda loodud videode üleslaadimine. Selleks läheb siis valida ülevalt sõna upload. Ja teid suunatakse eraldi aknasse, mis Google Chrome'i puhul näeb antud hetkel välja just selline nagu ta on, kus me saame siis faili valida näiteks oma arvutist, valida mitu erinevat faili korraga üles laadimiseks või siis salvestada oma veebikaamerat. Mozilla akna puhul on hoopis natukene teistmoodi lugu, nagu te märkate, on ka Mozilla puhul tegu eestikeelse keskkonnaga, aga kõik väljad, mis te peaksite oma video üles laadimisel sinna märkima, on tegelikult täpselt samad. Nii, sellel ajal, kui mina siia märgin siis video pealkirja ja lisan kirjelduse sildid, valin kategooria, kuna mul on tegu õpetusliku videoga, siis näiteks education, ja valin ka litsentsi, mulle meediks kasutada Creative Commonsi litsentse. Ja sellel ajal juba laetakse videot ülesse. Mul on võimalik ära määrata ka see, kas tegu on avaliku videoga, ehk kõik näevad seda. Unlisted tähendab seda, et näevad ainult need, kellele ma linki saadan. Ja private ehk privaatne on siis selline, kus inimesed, kes keda mina olen nagu valinud, need saavad siis seda videot näha. Nii. Jätame aga selle video siis siia praegu üles laadima. Aga mida veel siis on võimalik YouTube'i keskkonnas teha? Minu meelest üks ääretult huvitav ja hea võimalus on siin luua oma playliste või mängunimestike videodest, mis mulle mingi teema kohta huvi pakuvad. Ja eriti hea võimalus on neid siis ka näiteks õpetuslikul eesmärgil kasutada, et kui ma otsin erinevaid oma tundidega seotud videosid, siis ma saan nendest koostada just selliseid playliste, mida siis õpilastel jagades on neil võimalik sama asja vaadata. No praegu ma sisestasin siia näiteks paelte tegemise õpetuse. No mulle tundub, et see on siin päris põnev pael. Vaatame, kas õpetus ka juures on. Kohe tuleb. Video all on siis võimalus seda videot likeida või näidata siis oma suhtumist ka põial allapoole seisuga, et mulle ei meeldi. Mul on võimalik teda jagada, selleks on näiteks antakse mulle kas selle video jaoks link, ma saan siit pistutamiseks koodi, mul on võimalik seda e-mailile saata või siis otse postitada oma Facebooki või Twitteri kontole ja loomulikult on võimalik mul siis seda kommenteerida ja kommentaare samuti kas meeldivaks või ebameeldivaks märkida. Aga tahan teil näidata hoopis seda võimalust, et kuidas siis neid playliste koostada. Siin alla on nupp Add to ja kui ma selle peale klõpsan, tuleb siit mingi nimestik lahti. Ma olen loonud juba ühe
playlisti nimega Sõbrapaelad ja ühe nöörid. Kui ma tahan midagi uut teha, siis klõpsan see alla äät on ju playlist, sisestan nime. Mulle tundub, et siin on praegu tegu sõlme, aga paneme siis sõlmed. Vajutan enter ja siis mul pakutakse võimalus selle video kohta mõned märkmed kirjutada. No praegu võiks siia panna, et huvitav sõlm. Add note, siis lisatakse selle video juurde ka minu märkus ja video ilmub siis siia alla tumedale ribale ja näha on, et sõlmede playlistis on üks video. Võtame siis ühe teise video siia sama selle kõrvale. Ja siin paistis ka olevat. Valin jälle add to. Nüüd on mul nimekirjas juba ka playlist nimega sõlmed. Hetkel ma seda märkus siia kirjutada ei taha, ehk panen selle aknakese kinni ja siit alt riba pealt on juba kaks videot näha. Nii on mul siis võimalik koostada mingi teema kohta pikki liste või nimestikke, kus need videod koos on ja seda siis jagada oma sõpradele või õpilastele. Aga mulle tundub, et see on sama videoteki ja video, mis eelmegi, et äkki kui tal on siin 197 videot märgitud, äkki mõni on veel sõlmedega. Ehk ma lähen vaatan siis, mis tema konto peal olemas on. Klõpsan selleks tema nimele. Oi, kui palju huvitavaid sõlmi ja paelusid tuleb. Ja mulle tundub, et seda kontot pidevalt ka täiendatakse. Ehk siin on 16 tundi tagasi, on viimati sellel kontol aktiivset tegevust olnud. Ja ma tahaksin edaspidigi teada, kui siia ilmuvad uued õpetused. Siis selleks ma võin klõpsata kollast nuppu subscribe. Ehk ma siis hakkan jälgima selle tegija YouTube kontol toimuvad uuendusi. Lisaks sellisele tavapärasele tegevusele pakub YouTube ka nii-öelda kolmandate osapoolte teenuseid ja kui aadressi reale lisada aadress youtube.com/create, siis avanebki aken nende kolmandate osapoolte võimalustega. Siin on mitmeid erinevaid keskkondi, enamus nad võimaldavad videosid editeerida või siis muuta. Tuleb lihtsalt otsida ja katsetada, milline teile rohkem sobiv on. No näiteks Supleflix lubab erinevaid pilte, videosid, maakaarte, tekste, muusikat kokku miksida. Magisto näiteks laseb lisada videole heli ja tiitelslaidi. Ui video on selline huvitav, mis lubab siis videot lõigata ja muuta. Lisada muusikaid, efekte, üleminekuid slaidide või kaadrite vahel ja lubab ka väidetavalt koostööd teha. Et nende puhul pole mitte midagi muud, kui tuleb lihtsalt katsetada, mis moodi üks või teine toimib. Tuleb klõpsata siis create video peale, teile tuuaks aken lahti. Mõne kolmanda osapoole puhul küsitakse teie poolt käest ka nõusolekute, kas saate nõus, et teie Google konto andmed saadetakse sellele osapoolele näiteks selline oli Ui video, mis palus kolmanda osapoole kinnitust ja võib-olla siis mõni veel. Et peab siis lihtsalt julgelt peal hakkama, et oma videomaailm rikkamaks muuta ja oma vaatajatele põnevaid elamusi pakkuda. Siin ongi vaja näiteks kinnitada, et te olete nõus sellega, et teie andmed sellele osapoolele saadetakse. Hello! Kui ei ole nõus, siis no thanks. Ja hetke pärast peaks ma siis saama ligipääsu sellele kontole. No nii, tuleksid valida oma sobiv taust ja peal hakata. Aga YouTube keskkond on lihtne, küllaltki intuiivne, ehk teda on kerge kasutada ilma suurt õpetustega, pole vaja muud kui lihtsalt julgelt peale hakata. Julgeid katsetusi!